koma kwa nonse amene mukumanga nyumba, kuchokera kwa akatswiri odziwa kukhoma denga la zitsulo pa Malawi pano, Andrews Steel Roofing Engineers, introducing Kumanga Promotion. Kwa miyezi 9 kubwerayi mukayikisa denga la zitsulo ndi Andrews Steel Roofing Engineers tizi kukhomerani malata mwaulere. Yes, mwandimva bwino. Phase 2 ya roofing mwaulere. Just imagine tili okonzeka kukagwira ntchito kulikonse kumene mukumangako, kugwiritsa ntchito ma power generators yathu mpaka project yanu ite. Sizokhazotu ndi Kumanga Promotion muzikhala ndi mwayi opereka ndalama pang'ono kwinaku ntchito yanu ikuyenda, zosabola nthumba, zosapasana puma. Chitani machawi mwayi usakuponyeni. Tipezeni ku ofisi yathu ku Lilongwe Bypass Road pafupi ndi Phoenix Filling Station. Phone 0993 713 103 kapena 0993 713 104. Get ready to save big on steel roofing. Kuchokera kwa nkhalakale pa nkhani za steel roofing muno Malawi. Ena watu akubwera pambuyo pathu. Kumanga Promotion. Terms and conditions apply. Mai Dr. Patricia Kariati apeza mavoti 21. Bambo Dr. Matthews Chinombo Mtumbuka apeza mavoti 22. Bambo Newton Kambala apeza mavoti 26. Sina malize. Dr. Galiso Kabambe apeza mavoti 636. Zochitika za madelegate tikulandireni ku program ya lero ya Gwede tizikutengani zimene ndithu zikuchitika dziko muno. Tipathokoza kuti makhala pamenepo kuitsatira program ineyi ya Gwede ndi Selina Dumbula, ndinawo Bambo Steve Kondobanda atizikutengani zimene tabwerazo tsiku la lero. Munyengo ya madelegate muli bwanji Bombanda? Chipupa chagwera mmisiri. Kuti mukuyenda benako kamambika meneko. Chipani kupundidwa ngati ana. Umachira kuona kuti BP yagwira kumiyendo. Ene kitumilose. Wina nasamula kukamwa. Ndikuzanga nakazaka nasalo kamwa. Tifo tafu. Anasala pang'ono 20 million ija ndikatenge. Tipake bwanji munthu amayi ndalama yapita apa. Anthu anasowa. Muholo. Osaoneka. Zoti makanduka dauloweza anthu kupanga ma interview zinakanika. Kukumana ndi ma delegates oposa 700. Pamapeto wajesa mpunga. Ena unatenga kudina. Waendeza malabwino. Ndalama zambiri. Wagonesa pabwino. Kuyenda kuchoka kose kukalonga mpaka na kusanje. Ndukapeza mavoti 21. Sipasewera. Ma delegates akulu ndi anthu osapanganika. Akuzokubalisa munthu kumapazi. Kuja nducheza ndi anthu. Amachita kuti delegate ni fiti. Ananena yali delegate ni fiti. Ndipo ndidanena pano ngati mukumbukira kunena kuti kuli anthu atatu achalira kumeneku akayedzeka ngati mokonda kukula inde tidali tilavakale akutiuza kuti amasangwi akaliyati ndi akambala sakawina ku convention tukakhaulitsa umeneku ndidanena pano sindachule maina sindachule kumatanena anthu atatu inde ndibwera nayo koma kwachitika nkhani lero a president anapita ku BICC. The vice president awo Michael Usi. Chabwino. Amene kati ngata nali president wa chipani cha UTM. Kati president wa? First panopa ndezi kudabwisa. Akulibalalitsa sopano Adapita ndi mamembala a chipani cha UTM. Naimba kumeneko. Namaimbira iwo. Inde. Ndesi ndikuzowa kuti akwayimbira mu capacity yokuti ndi vice president wa dziko. Amene ali ku chipani. Kapena ndi president wa chipani cha UTM. Ifoti chipani cha UTM pakati pano kuli Dr. Dalitso Kabambe omwe awina ndi 90+1. Utero bajita ndimafanda fusoti kodi manager ndi 90+1, 95+1, faka pa 50+1 siba kugwira. 0.9+1 yomwe awina nayo ku convention Dr. Kabambe. Ataona tsono kukudabwitsa
kuti kodi anthu omwe anapita ndi a vice president lero a UTM iwowa akufuna kutanthauza yani akuti chani wani kuti kodi akukana kuvomereza Michael Usi kuti ni mtsogoleri kuti si mtsogoleri wa chipani cha UTM amadanenera muja kuti zikuchitika uku zosatsata ndondomeko kapena kupitako monga vice president wa dziko amene abekuyenda ndi achipani cha UTM koma ngati amafuna kuyenda ndi achipani cha UTM nkunguyenda nawo ngati member nekuti tinene kuti akabambe akudziwa akabambe avomereza izi komanso ngati akabambe avomereza ndekuti akufuna tiuzebe kuti UTM ili mwalayasi pamenepo pali mafunso komanso ngati zizi Ausi angozipangira paokha akulakwitsa zimenezo ndi ndale zobwerera mbuyo ngati ma delegates nthumwi ndifotokoza mmene nkhani ma delegates memayendera ngati nthumwi za ku convention ndi 90 plus chakuti percent ya mavoti ndikunena kuti tikufuna uyu akhale apa iwo atanena kuti izizi siza constitution sizinende bwino olatapita ku court ndinoti kamakeso convention ndi mmene akupangira behavior papa ndizokapura kumeneko sangawire singagwire kumene kaya akhauti achani andamagwiya nazo mitima ndeno kodi amene amaperekeza Ausi li atavala za UTM akuti chani amene wawa Ausi wada amapita nawo ngati president wa UTM kumeneko kapena membala wa UTM ngati amapita ngati president wa UTM kodi afuna kutanthauza kuti pano ku UTM kuli ma president awiri ngati amangopita ngati membala wa chipani cha UTM kodi adalitsoka bambe adapempha komanso ngati adalitsoka bambe wadavomereza akufuna kuluza kuti abwerera kugwirizano ndi tonse ibweranso kumapeto kuti iwerere ya chipupa chomwe chagwera Misiri 99.1 anthu akuluakulu kunali kulira kuthawa muholo zoti kunali madansi before zinayiwalika wina atadalonjeza kuti apereka ma 500,000 iye akawina koma delegate sanaone zimenezo delegate ni ndani zipa delegate ni nthumwi chabwino anthumwi emabwera bwanji chipani china chilichonse malinga ndi malamulo mena makhalira chimambira timati kudera area ena mati area mene masoko ndi maodi timakustress the odi anthandizi mwachitsanzo odi anthandizi kuli madera ngati kuli mwina dera la kwa Maxwell kuli dera lina la kwa Daniel kuli dera lina kwa Falai kumene kuja inu ngati mufuna kukhazikitsa chipani chano maeli amene aja mupangisa chisankho mona amene akufuna kubwera kuzakhala membala mu committee oyendesa chipani chathu ku maeli amene aja muwayitanitsa avota area chairman secretary treasurer mupitaso director wa mai director wa chinyamata ma committee members ndekuti ma area sa jamodi acha mumaza atengano ma executive acha kubwera apange chisankho cha paodi paodi bono nde maneno different kandi chair ka governor wa odi ka director wa mai wa odi zikatero ndemo constituency mwanu simapanga odi mwapanga kudera ka mulimo odi folo kose kuja kupanga chimozimozi ndemo kafurano kuti mupite pa constituency mumatenga ma executive amene acha modi aja ndikubwera ndi constituency committee chabwino ikachoka pa constituency committee paja kodi district ya Blantyre ndi ma constituency angati ndio mutenga ma constituency committee ose aja ndio mukapanga chisankho cha district ndio district committee ndio governor wa district governor wa Blantyre district wa chipani chakuti tikatero no kumwera kuno kuti ma district angati tikavotereno regional committee limene zimakhalira regional committee yono kena kono iyayi malamulo kunena kuti tikapake convention amatenga ku regional committee kuja ku district kusonyeza kuti nthumwi ndi zomwe zimatenga mfundo za anthu foti aliyese ku chipani sangapitome kuja maona chipani chomwe chambira ndeti tikamati strike cha chipani timanena iyi kuti paeliya papali bwanji kuti kodi kueliya kuku kuli committee tikamati chipani chimesizananinya bankaniti imene yoyo nde amenewo ni nthumwi zomwe zimayitanidwa ndeno malamulo wazipani walipo siyana amanena kuti kodi tiyitane governor leka tiyitane committee yonse ya region ya district malingana ndi mmene malamulo azipaniwo alili convention ya chipani cha UTM timakamba chilungamo ndi nambala 1 yomwe ya yenda bwino kwambiri ma convention osayenda bwino koma tikaona very colorful discipline nkhani ya security nkhani ya chakudya nkhani ya sound nkhani ya entertainment nkhani yocheza anthu kunalibe maudani nkhani ya malogona ma delegates anagona mu mahotelo ma delegates anagona mu maloji palibe amene anagona banja palibe amene anagona pa mpando
ose anabwera mmakosta palibe amene wabwera palole kuona mmene zinalilimo malo abwino anthu amesa kuwanena zina ndi zina kuyesesa kujambula mwa mtundu wina kutani izo ni ndali kumbali ya polisi nayo anagwira ntchito likulu la polisi la kumpoto motsogozedwa ndi maofisa awo senior officers omweneko antchito abwino kubweretsa chitetezo kwambiri amanenesa chisankho chimechichi amtendere network anakhazikitsa ndondomeko zabwino kwambiri moti chisankho aliyense palatinso maobserver kuona kuti zikuyenda motere amakamera timapita pomwepo kuonesesa kuti zonse ziyani zibwino UTM yapanga convention yabwino yokhala ngati kuti sili ku opposition kwa basi anayesetsa kumanena zona anayesetsa palibe chakudya chinamperewera kumakhala ngati sili ku opposition kudya mamawa osongoti tea koma tea ede mudali makeke amamwera anthu kuti nyama timanena mene zinthu zidali masana kudya toyuso kudzamwa kudyaso madzulo amene apangira organize zinthu zawo ose mene watavala salu za chipani cha UTM koma zimanisangalasa bata ni mtendere kwa basi delegates anala mozo kunalibe maudani kunalibe kuzumana kunalibe kumenyana zinthu zosangalasa yomwe yataonetsa kuti in terms of democracy awawadi ndale zamakono zomwe adayambitsa mali muchilima zinalowa m'mitima mwawo pampando umenewu wa upresident kunali anthu folo ausi amanena kuti asafuna kutenga nawo pambali pa zinthu pa zomwe ati zomwe zizophwanya malamulo chipande choyamba chomwe chakhala president 4 kupanga campaign kusonyeza kuti democracy ilipo kwambiri zipande zina zinjatu sukuti oyima kupikisana ndajabwera sadakapezeka adakapezeka koma ndakamunyosa mchipani oloyekha adakadedwa ku DPP opikisana ndi amuthalika kudalibeko adaliko koma mantha amadziwa anyotsedwa mchipani kwina kosekuso anthu kumwe amangolowa amaopa chifukwa kuti zipanizo zimatengedwa ngati nzabanja so zimezo zola kuya mu democracy awawa sana nonso ndi chipani chabanja munthu amene ongolowa kumene chipani amene akazola kugwetsa nkhalakali kugwetsa wawo sakwamasoera kuti anthu ukukusamayang'ana ndale zakubanja fa kudakakhala kwina anthu adakanena kuti ayi mwina atu ndikatenga chimwene awo mwina ndikatenga akuti mwina ndikatenga komatenga munthu amene ali obwera ndimembala ndikutenga chipani chomalingana ndi chani ndi mfundo zake zomwe anali nazo munamvera mmene zinakhalira mucha ndisabwerezeso nena mutsindike kuti nali 99.9 plus 1 komano nkhani ndiyo kuti ndi chifukwa chani akuluakulu ena aluza ukamacheza ndi madelegates amanena kuti amafuna anthu omwe ali odziwa kumanga chipani omwe atapititse chipani komanso amadala ndi anthu amatama ndokumva zawo ena chomwe agwera kudzimva akuti agwetsa chifukwa cha kudzimva kulemekeza maganizo anthu delegate nthumwi imakhala yovuta iyo imafuna kuti imange chipani komanso nthumwiyo pena imatha kuphwasula chipani koma ukuku amanena kuti ife sitifuna anthu amatama sitifuna anthu odzikonda sitifuna anthu osamva ndi chifukwa chake mwina akuluakulu ena kumeneko ngakhale ali ankhalakale kuchipanichi apezeka kuti amene wawa agwesedwa ndi zowawa ndipo anthu aja kumva kupweteka sanamizanepo anthu aja kumva kupweteka ngakhala akusekerera kungosekerera ugentleman ndipo chinongonekera chisomo cha Ambuye kuti adatha kuyenda bwino kuchoka mphono mjoka kwera khali moto adakatha kunyamulidwa kusiyana kumene kuchasukwa masewera ndikulankhula kwa mwana kumene kumana ndandu 70 chakuti waononga kwa jesa anthu aja waononga kwa Afrika anthu aja ndidakuzani kunena kuti anthu kunachalira kuti kuyedzeka achalira kuyedzeka koma mbali ya democracy tiyathokoze kuti anatenga nawo kufuna kuonetsa kuti nawonso ali ndi kuthekera komano mundale vuto la mundale ndilo kuti anthu amatha makuza kunati mpando uwu inuyo sunthiranuku takhalanu musapange chonchi koma sitimamva chifukwa anthu ena adyera omama kunamiza kuti mayi tapita mukayimiriza kuvoterani zomachita madelegate ndizitizo tizakuvotera iwo wangofuna ndalama zawo pamene zinali kandi uje timu ya mpira isamatinamize zinthu zina zake tipange kafukufuku okwanira ndikawinadi kusiyana mapita confidence
business manager for overall ukutembenukira ndikupasa mavoti 26 ndi chipongwe chachikulu ndi mwana wa ukulu kunana chilungamo kusiyana kumene kujandeya pange sondali modzipereka chifukwa choti zizizagwisa ulesi akadzipereka kwa anthu akati pamene pachakulingati ukuzani kuti at least unakapezako mavoti 300 chakuti makakhalina ndikate kuchipaniko kuli anthu ndikondake ndiziyatha kwa mavoti 20 chakuti olathu uzikamayang'ana uziyang'ana ndisoda zongotengera ugentleman for olanda ineyo mepaja ndakathomenya makofi iyayi zaina abweze koma ndi discipline chifukwa chimene chimatisacheta nzora ayesa amampasa molalo pa nthawi yache upeza kuti kumpasa molalo pa nthawi yache kuti anthu aja ndotani akamakadina fundo kumpasa molalo akadinawa iwale nthawi yevota 20 chakuti ndi 600 chakuti kuganiza mtundu wache kunali kulira amalawi kunali kusowa kunali kunjenjemera bibi lagwira kumiyendo ari koda kurakura jali kuti wina ali naona uku wina naona kulowera uku ukawachi anatulukira makomo siyana anasaba tukakomolo mwaliona kala kupita ku backstage abakatulukira lomwero kale mbakuti no exit aurukira popo in terms of celebrations zali bwino tumenya sanglasa sana wozedwe hayi ndithu palibe nokhala kuti anthu ena nalodabwa ena maseka chifukwa akulengeza zaka mbala paja kunali mawina ake kumbuyo andadabwa nkuseka ndikulephera kupirira itu baba banda wina mumamanga emphasize point ndiri kumene kuja mumakonda kunena point ndiri kuti nthawi zambiri simafunika kuata aya amene acha chifukwa acho kanawo kutali ndikubwera kumene so tinene kuti kodi chawinitsa akabambe ndi chani akabambe takamba zawo zambiri koma noti ngonena kuti kodi one anachilowa chipandi ngati munthu wamba anazichepetsa ndimakumbukira tsiku mankalowa akabambe ndinali kuwosiyose kwawo ndipo ndinapanga interview ndipo ndinaufunsa kuti mukupita kukaima ku convention anandiuza zimene zotiona kusogolo koma kunofola pangekeza OMP adayankha choncho chabwino adapanga construct team yabwino anapanga consult komanso anapanga research yabwino kuti kodi ndikatenge mpando uja ndikapange chani anali ni fundo zawo fani munthu ophunzira kwambiri nkhani ya zachuma anali ni fundo zawo andi plan yawo yomwe anayika imene jai adasesa kuti anthu aidziwe kuti kodi plan yanga ndiyotani adasesaso kutengaso masomphenya a Dr. Chilima kumaika momwe kuti chipande cha UTM zachilimbitsa motani atatero adapanga timu yomwe amayenda nayo timu yaenda nayo pa ground penepene ukafika kweli yako ukafika ku ward ukafika ku constituency ukafika pa district ndi pa region timu yawo yonse mwe adapangana nayo kuphatikizana nayo kuti ife kufuna convention tikaende chonchi ni munthu mmodzi yekha amene sadapeze kompando amene wa ndi Mai Elis Mituka omwe analuza kwa deputy wa pa region ngati mkulu wa amayi koma timu yonse yomwe iwowo anaona kuti ikakhale kuti Hashim Banda amakwenda yunga Blight Kawaga awire tikalonga Richard Makondi Oliver Muyawa ose amesengeni yonse yadutsa kusonyeza kuti amataka mapita anthuwa Fredoso alikomwepo ajawalaso inali timu yonse kupatula mayi okha Mayi Mituka omwe adakhala namba 2 kugonja kwa amene ali wawina uja ndi deputy wa pa region pa central amene wakhala director wa ndani paja kunali makampu kumakhala kuti afeti patizane timu yathu tizipita tonse tizikazoti we president wachiwiri uyu amayi muvotero ndi awasadali ndi timu yawo koma kwakukulu ndi masomphenya ndi chomwe ndinaona ine ndikuwauza anthu bora zoma ukambazo zikhale zinthu zomangani fa anthu ena kumene kuja ukaona nkhani yawo kumakhala kunyoza anzawo komanso ena amene kuzichemerera sukulu yawo ena kuzichemerera business yawo ndine kaswiri wa business ndine sukulu napanga zotere koma notalankhula ni fundo kuti kodi UTM tikamakamba za legacy zikhale motani kutsogoloko sono awina akabambe akuyenera kunena kuti iwowa achimange chipani cha ndi ntchito kumeneko ntchito ilipo fanga yomwe makamba kumambiro ichi siyophweka ngati ausi asakuvomereza pamenepo ndi pali nkhani so pali nkhani apanga banji kuti
awa ausiwa nawonso avomereze ngati ndi kuli kuvomereza zomwe taona zija ngati kusali kuvomereza kuti usitsogoleri wa UTM fazuko zotanthauza pawiri komanso patabe ngakali membala chabe chotengera anthu ndi chani adapempha kwa president zonsezo nzokuti zili pa mutu unopa akabambe chabwino nkhani zija zimakambidwa zija zili pa mutu unopa akabambe ngati tsogoleri chipani ngati tsogoleri timaona zija munthu tsogoleri kumadanda olo chipani chopanga chakuti koma ndiwe tsogoleri zisachitikeso zija makamba ausi zija ya chipani chikupanga chakuti iwo ngati tsogoleri zisachitikeso apereke ose kwa amene aluza kwa ausi kuti agwire nawo ntchito ndipovuta asakhale ndi mtima otayana wa matama kuti kundawina ndine komano achina akaliati aja ali ndi history ya chipanichi akuzowa makona onse akambala akuidziwa chipani chicha amtumbuka amene wawa aliso ni mbali yawo ukadolo wawo omwe anabwera nawo omwe ungathandiza chipani komanso dziko onse ajaluza mmipando ija amene ajawa agwirena uchito kwambiri zonse zija ni nkhope zachilendo kwambiri 80% ya convention mejayi ni nkhope zonse zachilendo so nawawa komanso akapeza suti akhale ni mtima wa matama onena kuti amatatani sangadzikwanitse opanda ife ndekuti cheni chomwe achilima adakhazikisira chipani sichiyenda nkhani ndikupititsa masomphenya achilima patsogolo kuti chomwe amafuna ndi chani iwo osabwe ndi vision yawo kodi vision imeneyoyo ayiphatikiza bwanji ndi vision ya UTM komanso masomphenya omwe anali nawo achilima asaonjezere bodza asachotsereso zinthu zina anene zinthu zoti adzatha kuwanitsa kuchita akwena kwamba kugwira ntchito pano chifukwa ntchito ilipo pakali pano pali ntchito yoti anthu alembetse ife timauza chilungamo kumene kuja kuti anthu ano anabalalika sizopanga maphwando komanso iwo chomwe akwena kuchita ndichokuti UTM panali anthu amankonda SKC koma sanala UTM amene akuvotera na agenda UTM akukondani komano kunali anthu ena analibe gawo bandali olanali zipani zina kwa masomphenya achilima makonda achilima tamwalira anthu aja nagwa ulesi sakulembetsa pano ananena sidzavotaso akuyenera afikire anthu amene aja abwereso chifukwa mavoti tikawakambasa mavoti 1.2 kuti million simasapota okha UTM anavotera mavoti amene aja koma kunali anthu okuti sa UTM koma anamkonda mundali mumakhala munthu amene amakonda chipani nde mumangokhala munthu amene amakonda wakuti zinthu zizosiyana UDF ndekule anthu ena kama atupere muluzi pita muthalika azipita muthalika atupere kachowe pachi nawo samakhala ili ngati timu enake amasapotera Barcelona because of akasapotera Barcelona faja Messi pamene Messi ananyamuka kupita ku America anapita nawonso mongosata Messi ndawo nsese kuti anthu omwe iwowa anagwa ulesi pakatipa zinakhuza zangozi zija abwerereso amene ajawa atenge kuti akhale awo avale zilimbe ntchito ilipo sitikudziwa ukakhala chonchija ifasi kuti MCP kungoyanga nayenso bwene masiteti jawo sikuti DPP so kungoyanga umakhala miyala apa ndi mponyedwa miyala apa ndi mutani ulengetsana kulipo komanso usakhale munthu wokumva mabodza manong'onong'o yakuti chakuti chipani muchisokonekera mukwena okhala munthu odekha komanso osati ofatsitsitsa afika munthu wamachawi decision yabwino chipani chindi changu avaibi chikulidzima vaibi uko osati chinthu chachitika fuelo dziko likusowa fuelo moto pake chiganizo iwe ndio ukapanga nosonkhano mawiso stop ziganizo zimezo zolapika uzati kuti akalembese kulembesa konkofunika koma chikufunika kuti ulanthu ndi mafuta imene yonso ikubwera mbali nayo komiti yawo agwira nayo ntchito komiti yawo ngati ili yolimbikira iwasala olimbikira alogona siziyenda akakhala olimbikira komiti yawo khala osalimbikira UTM ikhala kuti ntchito sigwirika anene chilungamo nkhani ya alliance muruze chilungamo mupita ku DPP ndizoona kuti DPP anakutumani zimezo akwenera atsimikizira anthu awo kuti ayi kapena eya adina mizira ine amene mukuzapangana ipati nayo ndi ndani zimezo atafuna ziwa UTM ifuna inene kuti ifuna idziwe kuti kodi izakhala pa ballot kapena iyayi adzakhaso kunkhwapa kwa munthu ngati ukhaso kunkhwapa kwa munthu
ndeno palibe potu chabwino udzaliraso chimodzimodzi kwambiri adutsa momwemo amakhala kuno kulibe kusayinirana zoti zingapangidwe ndi lamulo anthu akufuna kuti UTM yo ikayime payokha ndeno auze anthu chilungamo akuyenera nthawi zonse akhale kwa Malawi wonse zinthu zikuvuta abwere mkutuluka ndikunena mafuta kulibe tipange motani ankhani ya registration ikutani anthu akuvutika moyo utani alitengetse malo adzudzule malo zimene zonse zomwe anthu amadziwa kuti akuyembekezera munthu azizira akuganizira za ife ndithu sono sukule MCP yangokhala mene zatero muja ndoti nalowaso mu emergency meeting inali kunena kuti tu mene ubwera kabambemo khanga ndi UTM yazuka tipange bwanji titani fa alliance singatheke njindi MCP tu ngaya poti zinindale kuma pakati pa amina poti koma zoka iki ndoti umene also kuti nayoso DPP ikuona so kuti poti titani kuti bera shai tigwire nawo ntchito kapena tapange damage modani ne ntchito Malawi ndale zikoma akujema kwa basi kubepha pano akamayiona maona ngati kuti ili ndi joka ndeto nandi kuti ili ndi joka yabera ndi joka kapenayi koma zomwe zikuchitikazi tazoona lerozi zikutanthauza chani kuchipande cha UTM ndanena kuti kalipo political prophet adanena kuti kalipo ndi political prophet munanena ikongotha convention muona zithu kuchitika chinthu komano ngati zizi ausi tingwapempha ngati akupangira kuti mwina sakugwirizana zomwe zinachitika zicha apeze njira yabwino kwambiri apangane engage komana saoneke ngati akuderera utsogoleri ngati zimene zijazipangira mwaokha zisonyeza kuti akuderera chisankho chomwe chachitika ku convention olatanena kuti zinachitika mosatsata ndondomeko apita ku court convention ikachitikeso anthu akavotera makupsa mtima ausi sangatani komano ngatino apanga zimene zijazi ngati supporter chabe fa akali ati ni membala basi membala wamba amasangu membala wamba wachipani ausiwo ngatavomeze ni membala wamba ngatapanga zimene ngati membala wamba ndekuti akuyenera kupeza ndalitso ochoka kwa president kufuna masapota komano nde atifotokozereso kuti kodi masapota azienda nawo kuma functions aboma kapena ngati so munali ni salo ausi zachipani zambiri kapena matisheti zimene zokodi mudzipereka kuchipani mukavomereza kapena mocha alesa amene waluza ngati anali ndi chamba kaka agawire anthu masapota yosapangira kukwiya chipani ndi chawo chipani chako matafunira zabwino zonse limene zinaliri kulira ena kusangalala pamene wina kulira timati chizungu chake beauty of democracy ndiyo limeneyo nthawi zonse majority imatani imawina komano I hope kuti komiti yapano singati yakaleija imangodikira chilima kama kapesa sonkhano yonse kukanika munthu mu komiti yekha ukapanga nsonkhano tukhulupirira yapano tiziona anthu akupanga nsonkhano abalalikana nthawi ino ya registration ndiyofuna utamanga uyalowero chipani musadalira akabambe aliyense adzipereka kandi chuma chake kandi nthawi yake wanena kuti afuna chani udindo komiti yakaleija ambiri kuteku kukhala nkhani pa social media sivota ndimova anthu ambiri pa social media akawakupatsani moto sali mdziko muno ndipo sabwera savota ndipo lamulo silili malola munthu akavotera kubenali timalize mpanganiza sanga ndakuona nimukamba nkhani ya registration apatingopitiratu kuti mwina break itivutirapo ili munyengo yosapita break chabwino registration ikuyenda bwa nkhani ya registration ikuchitika komano chokhumudwitsa ukamaona opposition palibe chomwe akupanga cholimbikitsa apart from ma press release ma press conference kulimbana ndi genesis pa ground palibepo anzawo or even mashado opposition mota azipi yenda door to door atamange kuti azipanga fanta ino nimembe zoda apita mthalika mwina apita nawonso kutcholo kukauza anthu kumulanje kulilongwe ka blanta ya muno mulanje lamaliza kale blanta ya muno kandi kome kupangidwa kandi kudowa kuti tiyeni tikalembetse faka mawu naye wacha aziziwadi kuti ifeyo mpulumusi wathu nduyu izizi sizoda akabambe atani apange izizi aino kichihana kwenera apange so munthu akabanda kupangirana apange ndani MCP akupanga tikuona president akupanga ngakhala kungopanga chigawo cha pakati chigawo chawo kumongo kusa anthu kumene koko sakubwera zigawo zinapasikuzowa chifukwa chani opposition ina also ni maiwao auze ni makasa mashado ano atamange percent tatu pamezoti anthu palibe mpaka na anthu aja kumongo khala
mawa tiziza dandaula pamene ntchitoyi ngakhale tulusa pa press release tikupita kukapanga mademo koma mbali inayi awawa ni manambala tizikusani anthu tizidandaula koma tikutenga action mumaterete olona malira pa maliro amaja sima amalira munthu amaja sima pamene mukulira iya ndiso ni sima kuja wampotani zauza tizikalembetsana pamene kudandaula kuti kaya zinthu zikutano komano mungozisiya pamene azanu aja akupanga zinthu zambiri komanso tipempha president kunena kuti nkhani ya fuel yafika povuta mpaka na palita mathamangira 1000 tasiyane mawiso stop wokaye tipange kaya address nkhani muli ndani amene nakhoza kutali kumapanga zivezo thamanga sizili bwino nkhani ya mafuta gani mkonzoma mokupemphani ili ndi pempho katundu wakwera matransport akwera moyo ukuwawa chifukwa chakuti fuel kulibe akupezeka wa black market omwe mtengo wake ndokwera palibe mbanga kwanitse tabino nkhani zina tiziyedzeka monga mmene ayedzekedwera ena tibwera nazo lachinayi mufika chani ndimani ndikakumbukira kuyasama ndikuzamuyana na mkazi wako toyasama mai mulipo kosa munyamukosa kulitsana pano kafika ndali ndizina ndali zikoza kumupa kwambiri ndali zikoza kumupa wasa wa delegate simu chabwino tibalize modelo mambo banda zabwino zonse wamene awina komanso amene zavuta mwina apeza zina zochita kuchipanicho poti chipanicho ndi chawo kuti chipite patsogolo awa ndi bambo Steve Kondo Banda kuti zikutira nkhani zimene tinabwera nazo ine ndi Selina Dumbula pamakina panali officer Jordan pa FCC officer Jordan yemweyo pa kamera tinayi ndi Maxwell Frank mu studio muno ndi Falai komanso DT pitizani kuona ma program eno tsatira Gwede. The ultimate luxury is being able to relax and enjoy a setup similar to home wherever you may be. Lilongwe is vast. If you find yourself there and in need of accommodation in a home-like environment, but with a business feel, maybe you should consider the 44 Hotel. Situated in Area 44, some 7-minute drive from the city center, the 44 Hotel is fast winning people's hearts with the level of standards that it is setting. Cozy accommodation, modern facilities for business meetings, and a fine restaurant. If this was a promotion or an advert, I could go on and on. But hey, the truth of the pudding lies in the eating. So maybe you should indeed consider the 44 Hotel.